Hallelujah. Praise the Lord. Amen. E toi whatala whatu sa mole atunu pele ni fo i taeao fou, taeao manino ma le taeao toa, whaopopo i le anga le leisisi le se mai o tātou tupu se sili langi, Malū le soifua manuia isi o tātou atunu, i le suafa foi o tātou li, o tātou whaola,
e toi whaatolima tua i le tautua ma le unanga le Global Kingdom TV channel nei fo i taeao mātano fie. Ma loa fua ai laua maua i wha malo longa le tua nei fo i taeao. Al wha i mai ai whanunga le lei. Ma lo fo i le pale mai le neva yaso. Ma lo fo i le taupati 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚘𝚡 sa whenga iai. Lea ua tātou to ai taunu o mai i ngā luenga wha ai ufo i o neva yaso. A o tūmau pēa lea lofa ma lea ngale lei o lea tua ia te i tātou umalava. E talitonunga o le file mua o le tua na leo ina ai tātou a o tātou whai malanga mai fo i le neva yaso. Lea ua tātou pale mai fo i le whai unga o ngā luenga whai o le neva yaso. I ia lea lofa ma lea ngale lei o le tua waina uliuli o aina talu ana le se anoa le tua tātou te lea ulia mai fo i le whai unga le neva yaso. Ia wha malo atu isio tātou ainga le ngā lulue, malo fo i le au auna i le tua, malo le tautua i le tua malona whiningalu, e leo se mea wha lea o ngalo tau te ngā i le alii, malona whiningalu. Se atu tātou wha malo mo tātou wha talofa ia i latou umalava lea na useu fo i 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚘𝚡 le yaso, malo le usu, malo le wha malosi, malo le onosai, ele o se mea whaingofia le ala usu i taeao ia ua whaiva o lo ngā lulu e foi. Avi ia le toa e nā te wha malosia pēa i tātou, e nā te iai pēa te i tātou, a o tātou wholau, tātou wholaunga o tātou au nai le li i malona whingalo, mea o malava o tātou whaia o le tātou au nanga le li, whatalo whātua i foi ia i lato umalava o lo ngafa ma le whatua ainga tausi, tausinga o le ainga, e usu Iuta le maumanga, e usu i 𝚟𝚒𝚙𝚢𝚑𝚡, i ieleli, e usu Iuta le whanua, ia i lato o lo ngafa ma le tausinga o le ainga i totonu o mauta malawa, ia o to se vaenga o le tausinga o le ainga, e le whaingo fie, o whaiva uma ia ma tiute ia o lo fea ngai mai o tātou tangata, ia i le aso ma le aso, ma lo whai o whaiva. O manuia o ainga, manuia o ekalesia, manuia o le atunuu, manuia o tangata lo tele. Ia o lo o i o tātou au, o lo o e a mata mai lava mea umai tono le ainga, a le lei o na whata oto le ainga, ia e whapena fo i o na manuia a ekalesia, e manuia le atunuu, e manuia so se mea e soli e vai o whanau le tua. Amen. I eleli, mo le atu i le whaftaitele lava i le sunga whawhengainga, po ta mawhai au ia fiu. Ia mo le tātou tutu lima le afi ni whuitai au matango fie na wale upo le tua. Whawhetai le nganga pa ia i ngate whamanatu ma te whawhangu ia te tātou. Le tā ua o lana upo. Ea o i mai pei tātou whai malanga. Mo le atua i wha maloma le whaftaitele i au auna le tua. Ea whainga luenga tofia le li. Ia o loo ngā lulue fo i nei tua misiona le Global Kingdom TV. Malū le ngā lulue. Malū fo i le au auna i le li. Ia tātou te le o au auna lawe stangata. Ia o tātou au auna i le li. Ia o wale atua malona whingalo. Lana upu. Ina ia ngō tounga i loto ma aio whingalo tātou tangata. E tautua i ainga, tautua i le nu, tautua i le kalesia, tautua i le atunu. Ona manuia leo tangata lau tele. I eleli. O le se atu tātou wha maloma tātou wha talo whawhoni taeao ia. I lo tātou ainga i lunga pena te whailangi, tai le li, le whau tātou toi laulua sile whai. I lunga o peau nganu ea, so ta inga whaateng kolosi ni fwoi waitau. Iau au wala o tā pena masaunia e le tua. E tufa ma whaasoa ai, whaamanuyanga le tua e ala ilana upo. I ele li, ma lo fwoi le loto tele, ma lo le toa. Ia ilato umalava o ngā lulua i le whaiva fola. I le vai tonu ino le upo le tua. I aso umo le tātou wholanga. Wale a wala leo saunia le tua.
mo le tala inga i le taimi le nei. E leila se alofanga le taimi e tua i luma no fua wha masino le tua. E wha masino ina tangata uma. Ai le se alofanga pe wha pea o te le wha longo i le tala le lei e winga ia Yesu Keriso. Ia le li. So o le wha malona o le wha talofa atu fo ina tatou Malū taeao faaleagaga. Ia i latou uma lava o loo tutū pea o loo galulue pea faiva fola o le tala le lei. Ia au vale atua malona finagalu. Ia le li. O le whaafetai fo ima le whaamalo ia o nisi o le tatou ainga po tatou company o loo langolangoina le tatou o unanga. Ia au se fesoasoni ina o le tatou ngā luenga whai. Ia o le momoli ina atu lea o le upo le atua i lo mota mo lo laua e maise o sostulu inga o nila langi o lo o taape masala la wai tama whanau o Samoa. Ia e tatau ona la ngona umatangata lea tala le lei e winga ia Yesu Keriso. Ia se atu tatou whaamaloma tatou whaatalofa ia il nei taeao i le ia leoa pale mai le sunga whawhengai ngai a fiu whawtai fo il mafuta ma nei taeao tama whawtai mo le totolima le afi nei taeao whamanuia tele le tua sunga ia junior and perisepa sifanga whawtai tele le mafuta mai whamanuia tele le tua Jimmy Brown Williamu whawtai le mafuta mai i ia le li tu fo mai ava ma lo se fo manuia i tamala la mua ia alofa tele atu le uso, alofa tua il taina malom tua, whaftai le tapo i mai, whaftai fo i tatalo mai il tato o unanga. Whatalo whatu i le tinai a Susana fia maua au mua Williamu, whaftai le mafuta mai fo i le nei taeao, whamanuia le atua i fufuanga fo i le nei aso. Valasi Junior, whaftai le mafuta mai si o tofine ia Valasi, whamanuia tele le atua, whaftai fo i mo whamanuianga malole o sa il neva yaso. Ia i au tiu te whai te tono le ainga ia e maise o le whamalosi le aonga ia le li. Ia whatalofa tua i nei taeao le sunga le li au ao po le tato hosta le manai o manavo ngalwenga i afiafi o sunga fua sunga le li au ao ia mawhiti vai onga malwhalitua ia tusi whaftai fo il mafuta mai le nei taeao whatalofa atu sunga whawhiangainga ia moi malai solofa ma ele ngā whaftaili pasta il mafuta mai alofa tele atu i lau sunga malwhalitua ia e whatalofa atu i nei taeao le tofine la le lei ula whaleni whaftai il mafuta mai ia alofa atu o amai o tara nei taeao ia i le li malo fo i le au auna i le tua sale valasi fu iava whaftai mafuta mai nei taeao whaamanuia tele le tua Immaculata Prita ia whatalofa atu i tofine ia awai mai nei taeao ia le li nei taeao fou lona alofa mlona ngalei ia ua toi moli manuia mai fo i tatou soifua ma le ola i nei fo i taeao ia le li o i tatou te tō MANATUA i le alofa silsili ese o tatou tamai la wai leise i leise a tamai e leise poto e na te mawhaia o na whaau mai lo o tau soifua ma lo wola i nei taeao matangofi ai ua nao le atua sili ese ia leli ia ai fale ka kuka Immaculata matua i fa mangongi ka kuka nei aso ia wale talinga sua i sio tatou tamate tai ia au tatou fianga ia o le aso mulmuli nei maso matou tamate tai nei fo i Aotearoa nei ia ona toi taliwa te fo i leo ia i Amerika Samoa ia i le no fuanga fo i lo au mawai mangalue ai moleli ia pasta fiu ia dia la langa tuta ina le so taeao o le valu fa lima taeao le va sio tatou tamate tai ia salo peta no atu ina le stemio le uli ia o le valu fa lima taeao e tu ai no silengei ia ai anga ia tu mo polu Samoa ia le li o lo tele atu sio tatou tama tatou ainga Samoa ia le tua e whatalofa tua nei taeao le uso au auna Louis Robertson whamanuia tele le tua i le mafuta mai alofa tele atu la sunga ma le ainga whape fo iso tofine au le lei o matone anga lei anga alofa tofine ia pua le mamae Nancy whaftai fo i le mafuta mai
Vi ia le li. Ia manisa o tātou ainga o le maua tu wa ai le taeao. O lo si sila fofonga o le tua I lo mafuta me le taeao. Ia. Nga o le o omi au lau share ia o na watu loleo le upo le tua yo ainga o I pele ia te o. Ia e maise o le lava lo le la langi o lo e fai paanga I lungo api folinga ma so se penga te failanga. Ia ona fai ale o ngā ruenga le ngā pa ia I loto ma ai o fina ngalo o le a whaalongo longo le upo le tu a ngā ruenga tātou ngā le o omi o le share a ngā ia tu lo le upo I le meo fina ngalo ia I le tu amen I ia le li ni la taeao oi whatalo whatu fo I le tofine le si imane Aftai fo il mafuta mai ni taeao ia alofa tele atu I le āio o tara ia alofa tele atu fo I le au na le tua malfatua aftai mafuta mai vaianga avau ia alofa tele atu I le sunga male ainga ni taeao ia fa pe fo le uso au na le sunga fa fe ngainga ia 𝚗𝚑𝚎 mafuta mai ni taeao vi ia le tua ole Tātou Malū taeao faaleagaga lea mo tātou ni fo ia so ia e taualunga toi fo I le tautua mo le unanga le tātou Malū taeao faaleagaga taeao 𝚟𝚑𝚙𝚎𝚘 ia MANATUA e I'U VALE TUINANAUGA o le tustusinga tangata Iuta ina ia mawhai ona avatu se feʻau po se savali le au pele le au pa ia ma le au whaatuatua o le na wala auina e le atua, o le tangata na whapa iaina e le atua, o le tangata na whapena o na manuia, ma whaateleina I le alofa o le atua, ma le anga le lei o le atua. Le ala ua apo mai le tangata o Iuta I le au whaatuatua, ina ia matua whaama losi la tau le whaoltanga. Ia le li, ina ia matua I loto te tele I la tau le whaolatanga ia Yesu Keriso. Le anga o le mea lea te taua I lava ona apo I o le tasi whapea umare ngā luenga tātou lava o whānaua le atua. Matua fo I le whalupenga tātou pe avala au mai le li. Le au auna le ie ma le whamau na ulu whale maia I le fia o loo li. O tātou umala au nā le atua e peo le tātou mānai le aso nafi. O tātou o leo mā moe o le lafu mā moe a le atua. O loo o ia tai tātou. Ni ia leli. O lea la ua au ngani mai ma apo ai atu Iuta I le au pa ia ma le au whaatotua. Ina ia matua I whaama losi I la tau. O le upunga ia I tono le fionga le tuwhai mai. O te tosi atu ia te outou ia outou matua whaama losi I le whaaulatanga wa tuutele. Lono winga o le matua te leo le avanoa leo tātou maua. Lea ua tātou sa paitalia I le whaaulatanga. Na sau nia mata pena inga I le atua mo I tātou. Ni ia le li. Lono winga ele o se whaaulatanga tātou te ta alo ai. E leo se whaaulatanga e whaia I se loto le tangata. Ameni. Lea ngā le taimin nei, o lea lava e ngā lue lea ngā pa ia le whaamamaina o le kalesia. Lea ngā o lea wā. O le whaaulatanga wa tuutele mai a te I tātou. Lea la whai mai tala le apostolu. O Iuta. O le mea lea o loo matua whaamalosi atu ai lo nei tangata. E tosi atu ia te outou lea u whaatuatua. I le whaaulatanga wa tuutele mai. E tatau ai lava o na outou apo ai whaamalo losi o na whinau o outou mo le whaatuatua. Na tuuina mai mo le aupa ia. Amene. Mi ia le li. O se lapata inga fo I mo I tātou. I ia le atua. O se toi manatu fo I le aupa ia ma le whaatuatua. Fai le leilo whaoltanga. Amen. Kango e makua I o pongi le whaolatanga o le mea lofa fuaina mai a le atua I le larolanga. Lea o tātou maua I le manuia.
ia le ali fatalofa atu le sunga le faafeagaiga ia tia faafetai le mafuta mai ia faapea foʻi se utina le ia tuli e tauli faamanuia le atua i le mafuta mai foʻi lenei taeao fai faalelei le tatou faalotaga laga le upu lea le apostolo na ia tusi atu ai le aupaia ma le faatuatua ou te matua faamalosi e tusi atu ia te outou i le faaolataga ua tuutele ia le ali mi ia le atua ina ia finau outou ina ia faamalolosi outou mo le faatuatua na tuuina mai faatasi i le au paia uma lava peila ona faasoa atu lenei taeao e le gata o se faamanatu a o se lapataʻiga tele mo i tatou o le mea mautinoa i le taimi lea ma le audience le gatusi ai ia le apostolo Iuta le tusi mautinoa lale ua la he pati mai le langi matapuaʻi mai i le aupaia i lalo nei ina ia iʻu atu le latou tamuʻega i fea i le mea o loo pati lima mai ai matapuaʻi mai i ia le atua le uiga lao tala foi lele o se lapataʻiga mai le o tala le apostolo Iuta o le mea le outou finau ai ma ou matua faamalosi atu ia te outou i le faaolataga ua tuutele mai a te outou ma matuaʻi ou manaʻo ai a te outou ia finau mo le faatuatua ua uma na tuuina mai leaga la e o ane faaleiloga nisi tagata i ia le alii ma faalavelave ia te outou o fai mai o tagata faale mataʻu i latou fai mai o tagata ua liua i latou le alofa tunoa o tatou atua i le faamataitu i ia le alii ma ua latou faafiti i le tagata o le alii o Iesu Keriso ua latou faafiti i le atua i ia le alii lea la fai mai e le tala le apostolo ou te matua faamalosi atu ia te outou i le faaolataga ua tuutele mai amene embrace le faaolataga le atua makuaʻi o pogi lenei avanoa u tatou maua i ia le alii e pei o la ioane a o i latou uma o na talia o ia ma faatuatua i lona suafa na ia avatu iai o lea manuia lea le manuia le faaolataga le atua ua taʻua ai tatou o whānaua le atua. It's a privilege. O le makuake le o le ngei whaamanuianga, te le nei avanoa, wa au mai e le atua ia te i tātou, e pei o la Iuta, o te matua whaamalosi atu ia te outou, i le whaaulatanga wa tuutele mai. Amene, le anga e o ane whaaleiloga istangata ia te outou. Amene, mai ngai kouta le tamāloina, wa leva ona tusia na mua i ia le ali wa leva ona tusia i le upua le atua i ia le ali o tangata uma faalemata tangata wala tauli ua le alofa tunoa le atua le faamata itu ma wala tau faafiti tangata o Iesu Keriso ma le tolu tasi pa ia o le atua i ia le ali le ala fai mai le tala le apostolo Iuta le aupa ia. O i la tau ia, ua leva na mua i tusia e o ia ilea le faasala le atua. A le lau fa manatu mai le aupa ia. Ia manatua li le faaolatanga le ali. Amen. Ia manatua li e i uwale tu ina naunga le o langa. Aua e te nau iai. Aua e te whaapea e iai ia le taimi a le ali imoa ioi e moni. A te loa e le taimi e umai le alofa tu no le atua. Wainge ke wakuai. Aleluia. Fatalofa atu le tina ia ngalo whapefo i le tina ia tema. Ia le atua le neitai au. Ia le ali. E pulea staff nei le laulo na saa. Pulea oi. Ai te iloa. Wa aina i te i watu wai.
ia le li wa ai nei te wa toi a leia tu lo sawa wa tu wai ni ia le li na nga leo fa manatu mai mo tato na nga e wane nisi tangata fa le longa o levo na tu sia mai mo tato o ila tau o e fa le mata o ila tau o ila tau o e wali ua le lo fatu no le tu le fa mata ito o ila tau o la tau fa fitia le li o Yesu Keriso male tolu tasipa ia o le tangata ko ye le tali tonu ile tafa tolu o tatou tama le tua le tama le tua le alo le tua le nganga pa ia ia le li o ila tau la ia le fa mai le tala le apostolo Iuta le au pa ia malau fa tu o te fia fa manatu atu fo ia te auto le mea na auto i loa na mua a waila koe fo ia i luma tu se ke nese nga fai mai e tala Iuta na whaolaina e ova le nuu ai le nuu ai kupita ai muli ane wa wha umatia ma wha salaina o e na le wha tua amene e se fai ngau mea le atua i ele li fai mai e oi angelu o e na le taofi lo lato mamanu au atu ua i lato le mea sa lato nofo ai ua taofia e ia noa tanga e o atu lawa lea le whaapavau i lalo le pongi sa se ia o le whaamasinonga o le aso tele amene i ele ali a fonga wa tatou maule e fai opu le fai ma autu o tatou fa malosi le taeao e pei o so toma ma komoro fai upo fitu ma ai sa vangai ai ua faita anga pei o ilatou ma muli atu i tu ina nau ese o le tino o lea ua tuu mai ai ilatou e fai ma whaailonga ua whaasalaina ilatou i le afi whaavavau amene ole vaenga mua o te fia whaasoa tua ni taeao se o tatou ai ngai le umi tatou Malū taeao wa le la so o mai tatou vai ainga o le uli ai maino e mau le ala e le fina ngalo le li e whaalu fesasi o tatou manatu mo ia amene le anga le ala ufa manatu mai le apostolo Iuta le au whaatua o le mea le au soe o te fia wha manatu atu ia te auto le au peli e le mea na auto i loa na mua na whaola ina i ova le nuu ai le nuu ai kupito ai muli ane ua wha matia e ia o e na le wha atua amene fai maila i o le apostolo e ho ai angelu ori amene e ho ai angelu o e na le ta ofi lo lato mamana i ieleli vei ngai kala ngoi asakani o lenga fasanga tau i le tu ameni femea ua i la tau le mea sa la tau nofo ai ua tau fia e le atua i le noa tanga e whaavavau i lalo o le pongisa se ia o i le aso le whaamasinonga tele ai saulan fai upo e fitu bai fai tau fai upo e fitu le fai mautu o le tatou whaasol tai auni fe mai e pei o so toma makomoro ia nawa e tau poe mai le atau le mea le whaaso to i tatou kokalangi ma ai sa vangai ai ua faita anga pei o i latou o tupu na mea nei teimi lea e tupu lea o lo tupu pea amen a o le Malū taeao mo tatou le nei aso ia MANATUA I'U VALE TUINANAUGA amen le lau toe whamanatu le apostol sa moa lo atunu pele lo ainga le tala le lei e le fina ngalo le li e whaalu fesasi o tatou manatu mo ia fai lo sau filfilinga fai lo sau fai unga tatau ina ia awane ia
ina ia awane i pei tātou o tangata na i loa na mua e le au pa ia ma le whatotua. Na whaolaina e le atua ai le nuu o ai kupito. Ai muli muli ane o whaasala ma whaomatia e le atua. O e na le whaatuatua. Amene. Tangata la ia e pei o Sotoma ma Komoro. Amene. Ma ai sa vanga iai o whaitaanga pei o ilatou. Ma muli muli atu i tuina nau ese o tino. O leo wa tuu mai ai ilatou e whai ma whaailonga. This is a sign, amene, to remind us o le whaailonga le nei e toi whaamanatu mai e ate i tātou. A whai tātou te le whaatuatua, e whaumatia i tātou e peio i lātou. Nei loa e le aupa ia ma leo whaatuatua la leua pati lima mai le langi mo i tātou. Amen. E whaasalaina i lātou le afi e whaababau. Mi ia leli. Whai ma whaailonga. E whaamanatu mai pēr leli. Mi ia leli. Mai leo le leisi mea tā ua le sa tusi lalo mo tātou. Aua ne i tō sina ngō whieo tātou la ngona i tuina nao. Mi ia leli. Anga whai mai ua a maile nei wha manatu, whai ma wha ailonga, e pei o Sotoma ma Komoro, tangata sa muli muli atu le whaitaanga, tangata sa latou muli muli atu i tuina nau e se esoltino, lea la ua, to mai e whai ma wha ailonga, mai e wha apea foi, lava o ia tangata mo e miti, la tau te wha leanga le tino. Malatou tau whaatau paa ia liki. Amene. Ma upuleanga i e mamalu. Aleluia. Oka ia. Ke le ngā o whaitaanga la. E le ngā o tuina nau. E ngā wā. Pasoa soa mai ai le tua mo tātou ni tae. E o i tangata la tau te whaaleanga le tino. O le tino o lo tala noi le malu o le tua. O tātou tino o le malu e a fio ai le tupa. O tātou tino o le malu e fio ai le nganga pa ia. Amen. E le ngata lau tangata ua muli atu i tuina nau ese ese. Ma lātou whaita anga i lātou e pei o Sotoma ma Komoro. Ai whapea fo i tangata o e whemeo tangata mo e miti. Tangata e whaaleanga le tino. Tangata e tau whaatau waa li. Amen. Tangata la tau te upuleanga i e ua mamanga. Longo wingo tangata voi e whai au na le tua. Tangata la tau te upuleanga i au na le tua. Amen. I ia le li. Tangata la tau te whai upuleanga, whai me leanga. I au na le tua. Anga whai mai e tātou tusi. Ma i la tau e upuleanga ye wa mamalu. Aleluia. Ia le tua ni taeao. Amene. Awane i tō sina ngō whie o tātou la ngona i tuina nau. Whai tātou ma wha manatu o le tala le lei. Amene. Neanga o le whai ungo tātou por kalame taeao ni. E whano lava i le afi mea leanga malava. Amene. Lei te o foi le piriota le utato iai o le piriota lea. O le whaamamaina o le kalesia lea lava ia. E whaamama le kalesia Yesu. Langa yo olo te me sau o le whatu anu fotani. O na ave lo leo le kalesia. Ai ui loa tangata umai lea. Pua ngā te tele. Amene. Bo te me taun tato usta. O lea wa iai tātou piriota o whamaino o le kalesia. Aleluia. Ia mamao i tātou matuina nau o tino. Ia mamao i tātou ma le whaitaanga e pei o Sotoma ma Komoro. Ia mamao i tātou tangata e moe miti me leanga. Amene. Ia mamao i tātou tangata e whaaleanga le tino o le malu o le atua.
e mamau I tātou mtangata e tau whaatau waa ia li. Usoe ia tātou wawa I tangata matutua. Ia tātou whaaloalo I tangata ua wala awina e lea tua. Ma tangata wa awane I pei tātou o tangata wa upuleanga I e mamalu. Ia a whaafai nā mea tangata wa latou upuleanga I au na lea tua. Amene. Ia pei on whaasoa tonu le tae. Hallelujah. O se lapa tainga. It's a great reminder for all of us to be alert. It's a great reminder for us to stay away from sin. Hallelujah. Ia lea li. O le matango fie la o le mea lea. Ina ia mawhai o na saunia I tātou. Mata pena I tātou. Mo le wha masinonga I le aso tele. Wa umona tupo inga I le atua. Ngai whai mei o ai angelu o satani matangata uma ua tuinga I le atua I lato. I lalo le me pongisa. Se ia o le aso le wha masinonga tele. Amen. Hallelujah. Ia leli. Ole pasol na mo tātou ni aso. Telo foi wa umalu po le tua. Le wo manino le po le tua mo tātou. Ina ia mawhai ona tātou manatu natu. Whai ona tātou langona. Mawhai ona tātou mawhau loloto iai. Whai ma le sona, faaleagaga mai ai tātou. E pei o le whaamanato le apostolo Iuta. I le aupa ia ma leo whaatuatua. Amen. E pei o I lātou. O e na whaolaina mai e le atua ai le nuu ai kupitu. Ai muli ane na whaomatia e le atua o e na le whaatuatua. Amen. Vi ia le li. O tangata laia. Fai mai o tangata lātou te upuleanga I mea lātou te leiloa. Me lea au whakako ke popole I tangata o loo lātou whaia lea mea. Upuleanga I au auna lea tua, upuleanga I matau whaatau waa alii. Amen. Au wa tātou te popole. O le tātou pito la au ma le tātou au penga. O le tātou woi turi vai matatalo I lea tua. O life e tā pena I lea tua lana whaolatanga. Mo tangata uma. Amen. Mi ia leli. Tangata lai. La taute upuleanga I mea la taute le oiloa. Mi ia leli. O tangata ia le fe metala tuspa ia o mea fo ia iloa fua I lato. E peio o mea ola I le ise mawhau. La taute faaleanga ia te I lato lava I lea mea. Vai le ia. Amen. E ke iloa. E iai le aso, e iai le taimi, e iai le minute, ua uma o na tupo inga le, e pei o tātou uma lau, sa tātou leilo loa na mua, aina iai le aso na lua whaasanga iai ma le atua, e le aso lau appointment na sawa I le atua ia te oe mai, ua lava, o lau taimi le nei, o lau waso le nei, e te wha maua lalo ai, mai le liu mai loa I le whaoltanga. Amen. Mai leo tala l'apostolo Iuta leo whaatuatu. O I tā lofa ia te I lato. A wawa lato sava vali le ala o kaino. Mai le whaamanato, mai whaamanato mai l'apostolo. Fo ia l'apostolo fo I tua. Amen. Ma feo sofi atu I le siseo pala amo ono totongi. Ua whano fo I lato lea. Le fo vale a koru. Amen. I ia le li. E mele I o tala ta malo. Usoe aua tau te popole. O whatu saina I la tau o papa I la tau I o tau whainga ai alofa. Amen. Wa aho o le taimi la tau te ai whaatasi ai ma o tau ma le lemata. I ia le li. Fe meiwa na ona a ai lavo I la tau.
Amene. Ia le ali, mele aua te popole, aua te atu wali. Aua te tau mawhai e afo, e tau i atu. Amen. Aia, a watu se, ngā whai me tala tu sipa ia. O papa i la tau. Amen. I o tau whai ngā ai alofa. Pe a la tau a ai whaatasi ma o tau male le mata. Wana ona ai lavo i la tau. O ao i la te, i la tau whamei, o ao, mpei o ao i la tau e le o iai se vai. Hallelujah. Whamei wa wheleleia inga i matangi. E whatu saina o la aua maali lili o la tau lau. E whatu saina i la aua le fua i la tau. Whamei ua whatu saina i la aua mate whalua. Whamei ua lia ina lava. Sorry. Mata utia i o me whatu saia le tō tangata ia. Peila tau o peau sou o sami. Amene. Tala tuspa yang whamei ua whaapuna aia. Alleluia. Ua whamei ua whaapuna aia e mea e masi asia i la tau. I ia leli. Mai peila tau o whetu whewai. I ia leli. Ua tuu mo i la tau le pongi sao le pōli uli e whawawau. Praise the Lord. Ia lai moni e le manatu lon tolo tātou Malū taeao. Ia whai tātou ma wha manatu o le tala le lei. Awana i pei tātou o tangata wha le ilonga ia. Alleluia. Ma i wha saina i la tau e pei o ao e le aise vai o iai. Wha saina i la tau o whelelea ina i matangi. Ua Whatu saina i la tau o la au o maali lili o la tau lau. Whatu saina i la tau i la au o le fua mai. Wa mate whaalua. Wa lia ina i la tau. E pei la tau o pe au sou o sami. Whe me u whaapuna aia e mea e masi asia i la tau. Mele au tātou tau mwhai e tau i atu le leanga i le leanga. Aia tau i le leanga i le lei. E vai ele me ngai whatu sai e tuspa ia. O fitu whewai i la tau a. Ua tuu mo i la tau le pongi sao le pōli uli e whawawau. Au wai te popole. Moli mau pea. Whaailoa pea le whaoltanga le atua i tangata. Vi ia le ali. E le o stato ngā luenga o le tauwi. Masui. Au tato ngā luenga o le au. Whai tātou ma wha manatu o le tala le lei. Alleluia. Vi ia le ali. Mai leo vaenga mulu o tātou whaasoa nei taeao. Whatalo whatu sunga le whaithiau. Te 𝚟𝚑𝚎𝚎 ia whapea fwoi se o to whine po te naia Joyce. Ti whono i moana whaatai fwoi le mafuta mai. Vi ia le li. Mai leo vaenga mulu o tātou Malū taeao faaleagaga. E whano lava i le afi mea leanga uma. Ia MANATUA. I'U VALE TUINANAUGA. Mea uma, mea leanga uma, e whano i le afi e whaavavau. Ia lai moni e upo le tangata o Iuta. I ia leali, e wha masino ina tangata uma. Le aso, wa to whaina e le atua, e wha masino ina ai tangata uma. I ia leali, ngā lue pea oe malfiafia. Aua e te wha masino fua le stangata. Aua e te whaia fua le stangata. Amen. Lea ngā tātou whaia lo le meana. Ia wa peilo i tātou o tangata ia mwhai mai e Iuta i laupa ia ma lau whātua. Ua whelelea ina i la tau i matangi. Ua pei la tau o la au o maali lili o la tau lau. Pei la tau o au o le ise vai. Pei la tau o la au o le fua mai. Pei la tau o la au o mate, ua lia ina lava i la tau. Pei la tau o pe au sou o sami. I ia leli, mai e whaapuna ia e mea e masi asia i la tau. I ia leli, tātou te whaia loa le ngā ruenga le tua le whamasi. Ma mea masi asia mea tātou te whiangai mai tātou.
Hallelujah. Amen. Me ngai o ai pe meu fatu saina ila tau tu feo ai wa tu mo ila tau le pong sao le poli uli e fa vau. Amen. Just keep going for the Lord. Au na pea oe male oli leli. Amen. Fai pea le fai va le fa manatu. Fai tātou ma fa manatu le tala le lei. I leli. Ina ua tātou ilo. Mai luaenga muli muli. E whano lava i le afi mea leanga uma lava. Praise God. Naua uma na oa uina oe wai malama lama. E whaasala ina tangata uma o e le whaatua tua i leli. O e whaale matau. I leli. O e wha masino i tangata. Ai wai makauki. Amen. Hallelujah. Ia whatalofa atu fo to fine ia soem tua la mali. Whatail mafuta mai whanei taeao tele atu i so tatu ainga. Ia whatalofa atu fo tina o le ainga. Mafuta mai ia o mai loa leo te whatali atu. Amen. Wo of all time lunch pasta fiu. Ia whatalofa atu fo i so tina ia Elena Paino. Mafuta mai Rotorua. Whatai. Ia whapea foi leu sa au na ia solo foi Ioane ia lava le tua fa mania foi le tua fia ngai manga luenga le aso ia tatou Malū tae faaleagaga na ele fina ngalo le ali e fa lo fesasi o tatou manatu mo ia lua aua nei tosina ngo fio tatou langona i tuinanauga tolu fai tatou ma fa manatu o tala le fa e fano lava i le afi mea leanga o malava Peio la le apostolo Iuta na fa umai upo tama lo mai fa yatu le fa totua fa utali usoi e a fio mai le li I mauna au pa ia e mano e a fio mai le li lava malana au pa ia mano le la to fa moi fe melio tala Iuta e fa masino ai tangata uma ma whaasalaina ai e wā mio whaale matau malava I lātou. Ona o a lātou ngā luenga, o a lātou whaia ma le whaale matau. Ona o a lātou upu, o a lātou a whaatau tala fo I ona whaia te ia I tangata ngā sala ua whaale matau. I ia leli. Talo whātu le sunga whiau, tui whasina, ma lorsa I fua manuia. Ko ele la me te popole I fu. La me te popole I fu le la rola. Failo waenga, o le moli mawatu, o le fa manatu atu le tala le lei. Aua ne ia, fa alua fe sasi o tatou manatu I le atua. Amene. Mai tala tu pa ia o le pa ia, o le mama, o le elea. Amene. Au tatou o mai loi le li imana whaotanga. Go for it. Embrace the salvation of our Lord Jesus Christ. Amen. Leanga a mata I upo tama loa. O te matua wha ma losi atu ia te autou. I le whaolatanga wa tu te le mai ia te autou. Amen. Au ane I pei, wai le whailonga lena au mai e whai ma wha manatu ia te I tātou. Lalewa o whaatali mai le langi. Amen. E le whaataunu uina por kalame le atua si avatu le ale kale sia. La e pati lima mai le au pa ia le ma le whaatua tua le ngatala no le tangato Iuta. Se ia avatu le kale sia le tamai mamo. Whaataunu por kalame le atua. Ia e waku lo le wali ia le au whaale mata o le au whaamata aitu o le au upuleanga. O e tau whaatau waa ia li o e upuleanga I au auna le atua. E ola e whailako whamasinonga ua atofa ina le atua le aso mo I lātou. Amen. Ai whaiu upo le tamaloa. Usoi. E a fio mai le lii malana au pa ia e mano. E whaamasino I tangata uma. Ma whaasala I wā mio leanga. Ma wha umatia I lātou wha le matau I lātou. Amen. I whaamasino ina I lātou I a lātou ngā luenga.
e whaamasinoina i lātou anga whai mai o le whaatautala. Upu whaatautala e whaamasinoina i lātou i upu na lātou whai ai au na le atua. E whaamasinoina i lātou i upu na lātou whai ai le whaolatanga le li. Ale tupu al taimile. Amen. A whai o inosia o e tangata ono le li o Yesu Keriso na whaotanga. Amu ia oi. Aua e te popole. Whai pe alo ngaluenga, whai tātou mwha manato tala lili. Langa iei le aso. Mai Iuta e a whio mai lea li ilau. Male aupa ia e mano mamano. E wha masino i tangata uma. E wha asala i tangata uma. Ia i lātou o e wā mio wha alemata. Ma tangata ua whai a lātou ngā luenga wha alemata. Ma tangata ua wha aletu mau i lātou i o lātou wala. Ma tangata ua lātou ua whai a lātou upu whaatau tala. Amene. I ia leli. I au nā lea tua. A whawhai ngō fiel ngā mea. O e mui mui. Nga whi mei tala tuspa ia o e wha meo i lātou. Amene. O lo o sava vali i lātou e tusa mō lātou lava tu ina nau. Le winga nā tala ta māloa. Pea whawhai ngō fie. Aia. Mai maua tau tala mai o lātou ngutu i upu whaasau sili. I ia leli. Whai mai o loo wha ne e atu fo i lātou i alii. E maua inga lātou mea. Aleluia. Whai tātou mo wha manato tala lei. Aisea. Leanga e whano lava i le afi. Mea leanga umalava. Aleluia. I ia leli. Ia wawai wha manatu nau au mai ate i tātou. Aia. A whawhai ngofie. Nau whai mai le afi o ngā le atua. O e mui mui. O e wha meo. Le ale wingol nā mea li i whaife au. O i lātou o lo sava vali i lātou e tusa mō lātou lava tu ina nau. Ma ua tau tala mai lātou o lātou ngutu i upu whaasau sili. O lo wha ne e atu fo i lātou i ali i e maua inga lātou mea. Amen. Kama voi e kelele. E kele ale tōk. Ai mū lole lima. Wo ke ia si whaife au e kong sa vali mai. Ia wo sau fo i lau sunga ni. Whawhia ngainga. To lau lawa. Mana o mea fo i ele. Se uso se wheso soani. Amen. Mū lo lima tapali ofi. Aleluia. Oi sole. Ia vai a pule ua. Saungi me tatou whaia onga mo tatou ai mainu. Aleluia. Aleluia. Amen. O e mui mui. Ma i lātou. O e wha meo i lava i lātou. Amen. Mai leo tala tuspa ia. Loto tangata o Iuta. Na ia wha manatua i le au. Pa ia ma leo wha tōtua. A o tau le au pele. Ia o tau manatua upu na whai mai ei. Le au apostolo ma le au profeta o tātou aliki o Yesu Keriso. Amen. Aleluia. E le ai se tangata soifua e o mai le wala au ale atua. E le i whaalongo, e le i la ngona, le upu ale atua, me le wha malo atu, tātou ainga. Au na le atua, le au whainga luenga le atua whaatasim Keriso. O lo o tutu i mga ala, o lo o tu i whai totoa, o lo o moli mau i so se ai, ameni i so se ala, o lo o la unga le upu ale atua i lunga o penga ta whailangi. Amen. I ieleni. Praise the Lord. Fe mei o tau manatua, upu ale au apostolo, ma au profeta Yesu Keriso. Na lātou whaamanatua tua iate au tau. E iai o na aso e ngata ai. Amen. E o mai aso le unga. I e manatua lo a inga taeao nei. E I'U VALE TUINANAUGA. Le ala whai mai tala ta māloi. Le au peli. Le au soi. O te whaamanatu atu iate au tau. I au tau manatua.
upo le au apostolo ma le au profeta o tātou aliki o Iesu Keriso. Na lātou whai ato ia te autou ana mua. E iai aso e o mai iai aso e ngatai. Ia lau tātou iai. O tangata tau wemu o e sawa vali e tusa matui na nau ma le whaale matau. Amene. I ia le li. Mai o tangata lava ia ua. Wa mio whaale tino. Ua le iai le anganga o le atua. I ia le atua. Hallelujah. Amen. Pe ole winga na o la u fa malus. Ele istanga tai o malvala o le tua ele ifa alongo le upo le tua. Le wa alu le tala le lei. Fai tanga ta uma mala va al finangalo le tua. E la ngona tanga ta uma le. Le upo le tua ona fai le fa masinonga le tua tusa malana upu na e fa alongo longo ai. Abene. Le ala utato yai mai tala la apostolo e yai on aso e ngatai lele wa yai le auta wemu lele wa yai tangata o e sava vali e tusa mo la to lava to ina nau o e sava vali ma le fa ale mata. Amen. Tangata lava ia wa mio fa le tino o le yai le nganga o le tua ai manga ia la fa umanga upo tamalo a o to a o eli mike a o eli I faife au a o eli I le atali I ma le fafine o le atua a o to I o to watia e yate o to I lo o to fa atua tua e sili ona pa ia o le anganga pa ia to te tatalo ai I o to fa atu mau yate o to le alofa o le atua ma fa atali atu le alofa o lo tatou alii o Iesu Keriso e o atu le ola e fa wa o ka eso. Awana ingalo le family wa nga muli o tatou malu tai faaleagaga e fano lava I le afi mea le anga uma. Amene. I ia le li. I o tau alofa atu inisi. I ia le li. I o tau faola atu inisi. I ia le atua. Ia se ia te ila tau mai le afi. Upu ia le tamaloa na ia fa manatua I le aupa ia. O lo 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚪 ma lo tatou matafa ioi. O le se'i me o tangata I le nguto le tuunga mau. O le se'i me o tangata o le ao atu le whaafanonga o le whaavavau. O le se'i me o tangata mai le afi. Amene. I ia le li. Mai le o tala tamalo. Mai au tau ino I le ofu o pisia I le tino. Praise the Lord. Amene. Ia au tau walo lo fatu. Whaaola atu. Amene. Moli mau atu ma le matau. Ia se ia te ila tau ma le afi. Ma ia au tau ino I le ofu o pisia I le tino. Amene. I ia le atu. Ole tatou Malū taeao faaleagaga na le aso alofa mai le li. I ia le li. Ia leo pe o upo le tamaloa a. Ia ia te outou o le na te mawhaia ona leo ia te outou. Ina nei pa outou ma tu ina atu ia te outou ua le po na I luma o lona lava ma malu ma le fia tele. I ia le li. Me leo tala tamaloa. Ia I le atua poto e to tasi. Lo tatou whaola Iesu Keriso le vi inga ma le mamalu. O le malosi ma le pule. I nei ona po e o atu I le whaavavau lava. Amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Talo fatu tinai alu fulu mo Malū, faftai fota mai a fiu, valo po sima, no wao ayo mata spaya faftai le mafuta mai, vi ia le atua le nei taeao. Upuna le atua mo tatou le nei aso. Amene. Taualunga, ma le laualunga o mea uma. E ui lo tatou sava vali whainga tāma pua ngā o le tatou ngā luenga tāla. O le whaamanatu atu o le tala le le. Ia aua nei tō sina ngō fia I tatou I tu ila nau o le tino. Ma ia tatou mautinoa e le fina ngalo le li. E
lua fesasi o tātou manatu mo ia. A ia sili, ia tei tātou, o na leo ina i tātou nei pā u i tātou, ma tu ina atu i tātou i ia leli. Ua lepo nai luma o lona lava mamalu, male, fia tele. I ia le atua. Whamanuia mai le atua sa moa le nei taeao, o le tātou malu taeao faaleagaga nā. I ia le li whamanatu, toi whawhango ia te i tātou, le alofa, sili ese o le tātou ta mā o le lani, wa ia whamanatu mai ia te i tātou. Ia manatua, e uwale tuinanaunga. O le whai unga leo tātou por kalami alofa mai le li. A ngā ia tu fo le sauninga pa ia ma le tāpenanga o le sauninga o le malo le atua le ne foi weekend. Ia fe soso ni atu le upo le atua mo oi. Ia whapenao na wha atoa atu le nganga pa ia o le atua i lo loto mo lo finangalo. Se wha malosi ni taeao. Manuia le ne weekend. Whaftai atu fo i tamai a fiu. Mo tātou au onanga ia sto i tasi ma au na le atua. Whaftai si o tātou ainga. Mo le sharing o le upo le atua. O le tātou ngaluenga e whai whatasi. O le tātou moli mau atu. Pei o le tātou whaasoa le nei taeao. Whai tātou ma whaamanatu o le tala le lei. Amen. O ta lofa tele mo taulo ainga. Le ase upu. Le ase tala. Ua whaangalua tau i papa i lau whaafonga sa moa. E matua atu i atu o tau. I lo o tau titi whaitama. Le au nanga. Ale nei misiona. Tātou au nanga ma le tautua le Global Kingdom TV. Ia lafo inu le aina si tala. Ua pa o papa i lau whaafonga. Whaamangalo lau au auna. Te lofa tele mo tau. Te talo mai fo i mo mātou au auna le lii. Le au whai ngā luenga fola le tala le lei. Ina ia iai le mamalu o le atua, le whaau unga le atua. E whaau ngā ina ia na au auna mo le wha manatuina o le tala le lei. O longo ina o le tala le lei. I ia le atua. Ia, manuia tele ia le nei weekend. A lofa tele mo o taulo a inga pele i whaatuatua. Sa mo le atunu pele, sa mo i atunu mamau. God bless. Shalom, shalom. Soifua mai manuia.
Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and Taeao. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.